Abo kisa ang susto no wngkha tabok ba. Bong aphuru kisa weak wngmani tabok restore wngphikha. Tabok kaham no. Thangnai o do Tiprasa rok mwthangna hwnwi no silai twi choba khaiwi TMB accord rok wngkha, potri pot wngkha. Abono karaibo haino Tripura no yapharmani jorao merger agreement Kanchan Prabha Devi ni jora bo haino yapharkha. Hwnkhe thangnai explain je agreement wngmani, abo bwswk jora twi fulfill wngkha, tabuk politically babe bubagrani bisingtwi tripakhik je agreement wngmani, obono la nwng lukurokno tamo kok kwcharmung ba tamo sana muchung sa? Puila ba chini sovereign land ba bo Tripura kaisa rajtontro desh. Sara ha sakao bo chini Tripura ni abo sovereignty manijago, ebong British bai kaham khlaino borokni relation bo tongo. Hwnkhe ha ba o dunia bo kwrwngsa tongmaya ba lai lai thango. Tabuk je tabuk chwng o jaga sogwi phaimani, aro bo chwng nugo je ao chwng minority, Tiprasarok chwng minority wngwino theka de wngkha, tamo wngkha siya hai phano chini khlaithai hai tei chwng buchiwi juda juda lama tei chwng choba khlaikha. Democratic bo khlaino tongo, aboni kwcharo chwng silai bo twikha. Silai twi, silai no khub hamjakmani baiya. Chwngno bo compel khlaikha. Aphuro je silai no twi chwng movement khlainani. Chwng aphuro Government of India bai salaiwi chwng kaisa accord wngkha. Abo norok joto saimano, tini abo kwcham hai twi wngphano, the first ever record, historical record hai twi wngkha je Indian Constitution o Tripura ni bumung kayakho, tini Tripura ni bumung Indian Constitution o kawi, aboni amendment khlaiwi no TNV ni accord onusare je one third of the total assembly seat tini aro swijak. Tai bibhinno rehabilitation ni aborok bo tongkho, abo aphuru ni abo thangkha. Tabuk o present jorao chwng je Tipra Motha, aboni founder chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarma, boni prerona bai, bini influence bai, bini netritwo bai, tabuk chwng jotono maximum participation no chwng nugo je ao chwng tamo ba tamo chwng dorkar wngjakmani Tiprasarok tabuk bujikha. Abo tamo tamo abo bo juda juda tamo tamo wngwi tongkha. Aro bo chwng khlaitwi khlaitwi lai thangnai bisi nwi rogo chwng khub teji twi andolon khlaithani Bharat Sarkar, BJP led Government of India bo convince wngkha ao Tripura o Tiprasarokno kisa borok offend wngkha. Sorkar chwng tongwi borokni tamo tamo rok chwng kisa oro borokno offend khlaikha abo. India government bo gosio, Home Minister bono sakha, o jedin chwng 2 tarik March jokhon accord wnglaio, aphuru bobo sakha. Chwng aphuru siring tongo, Maharaj ulo sakha, ao tini je tini economic rehabilitation nango, tai constitutional safeguard nango, tai nini legislative assembly bo nango, tai direct fund nango, tai population bangrwk, tini Tripura o je tabuk space komwi mani oboni Sixth Schedule provision kam khlai oro lagu wngthung, borok bobo sao. Tai kwbangma aro je tax o le kwbang nukjakya, bini juda juda je agenda o, item o, abo khub ani ang je nukmani, abo jodi implement wngkhlai, chini bagwi kaham no hinwi ang buchio. Ebong chwng juge juge andolon khlai painai. Chwng bo kuno din abo bwtwi rok kuno meaningless tei le chwng kuno jaga chwng sommat tongmaya. Meaningful wngwi no chwng bo aro chwng sign mari kha. Tini election phaikha oro chwng simi chwng bachanani bo kok wnglaio, salaio, kintu chwng simi wngkhlai painai paiya juda, kintu central government bo party, state government bo party, Tipra Motha bo party. O kwrwngtham kuno party ni goto ya bo sorkari goto, je central government bo responsible, state government bo responsible. Aro chwng juda ongyawi brao bai chwng khlaiwi no chini je accord o juda juda je agenda tongmani, abono kaham khlai jodi chwng implement khlai kha wngkhlai, ADC o je direct fund phainai, o direct funding o juda juda tabuk chini institution kwbangma phainai, university phainai, college rok phainai, tai juda juda project tongo. Abo tei rok pura pura swijak tong phano abo chwng tabuk expose khlaiya. Abo expose khlai khlai onek borok over ongwi kok banglainai, aphuru ST, non ST rok kok banglainai, abo tei rok jate ongya tei chwng twlwk twlwk chini hamano kolok khlaiwi no chwng abono implement khlaini bagwi tabuk direct fund ni kok ba aro tongo. Tai CAA ni wngkhe je jaga Sixth Schedule aro bo borok implement khlai maya, abo waisa baino o Biplab Deb Chief Minister tongphuru Delhi meeting o aphuru ang sakha, je Sixth Schedule area o nini CAA wngthung je wngthung nwng apply khlai maya. Abo samani tongo. Khe boni bagwi tabuk chwng BJP, IPFT, Tipra Motha, tabuk chwng align, government o bo chwng align, jehetu bibinno chini agenda rok karjokari khlainai thanglai chwng oppose khlaima mang bai chwng agogwi maya bo wngnai, borong chwng phaidi, tabuk administration o chwng bo sujuk nawi, abo tei rok implement khlaiano chini onek borok bekar tongo, o bekar rok bai tai bibinno project rok tubnani ADC o chwng kwbangma post tongo, vacant tongo, abo bo chwng nai maya, chini fund kwrwi. Abo tei rok uansugwi no chwng bwkhano democratic line o sob somoi tongmani ba chwng aro phaiwi tabuk o BJP, IPFT, tai Tipra Motha o chwng ma phaikha. Miya chwng coordination hai tei chwng poila meeting o no joto party ni okra rok chwng kisa kisa kok salaikha. Jade chini candidate rok, East ni candidate Maharani Kriti Debbarma, Singh Debbarma, tai West o Prakton Chief Minister Biplab Kumar Deb no chwng kwbang khlai vote riwi, borokno chwng kwplai khlainani miya rok bo chwng salaikha, ebong khana yangni nomination rijaknai, tai 28 o Dholai o chini East candidate no chwng aro nomination rok ma khlainai. Aswk joran tabuk apatoto chwng agokmani. Tai in the meantime, ani kwcham Tripur Sena khlainai rok, borok bo tini 70-80 bosor rok wngkha, ani loge sikla tongphuru rok, Tripur Sena rok training rok khlaiwi chwng PT rok ma khlaikha, borok phai phai malaio. Khe borokno ang jotono ek sapta ni ulo phano subida wngkhlai koinai, tai tini TNV rok kwbangma tabuk pension rok wngkha, retire rok wngkha, baksa chakri o tongkho, baksa bibinno samung rok tango, borokno ang koinai, borok bai ang malaiwi kaham hamya rok salainani bo ang koyek din ulo tarik khlaiwi borokni twino ang borokno koinai. Tini tabuk jora apatoto ani bwkhao chongmani. Sir, tei kaisa hwnkhe kaisa je alliance ni kok samani kwtal lai hwnmani. Baksa baksa Tipra Mothani leader rokno baksa baksa sao chwng kunu alliance ya. Do o jaga proshno khe mo se BJP rok aswk da maya gwnang khna kunu alliance wngya phano je kunu party ni MLA, MP borokno no minister rwi rinai. Abono tei tamo sanai sir? Abo le Bo jaga confusion tongo bai salai. Abo le undercurrent no abo tei salai mani Ang khud le salaiya, hai phano chini je bubagra bo bibinno borok bai dialogue wngo. Chwng bono haino saka, nini subida tei nwng dialogue chalok tongdi. Ebong jodi subida wngkha khlai ba, chwng abo ma khlainani baddo wngnai, ebong khlainai, ebong khlai bo tongkha tabuk. Boni bagwi kwbangma borok chini bisingo bo bwkha soya bo tongo. Soya phano chwng ekta siddhanto thangwi abo tabuk ma khlaiwi hapnai nangwi tongkha, ebong chwng samung phnangwi habya boi de hamnai, hapnai de hamnai, abo tabuk jora laikha. Tabuk chwng habwino pal samung tanglai hwnwi ma chengkha. Sir, o implement wngnani je accord, Tripakhi Accord ba je aro demand specific aro mung swijak tongmani preamble ni. Obono implement khainani thangkha hwnkhe TMB jephru accord no je implement wngo. Tabuk o tong halok jorao o political situation o bomo hai khe Tiprasa rok tong hwnkhe obo implement wngnai. Tabuk obo implement ekta committee wngnai, abo chini founder, Tipra Motha founder Maharaj Pradyot Manikya no oro chairman wngnani chwng chini salaimani, ebong tabuk election paikhong khlaino bwtwirok chwng achuklaiwi o je text tongmani, a text rok naiwi no bobono chwng poila poila agok rinai, abo bwtwirok chwng sainai, jehetu joto point no important point ba, abo chwng abo identify khlaiwi no one by one implementation no chwng agoknai, abo tei chwng salaijak tongo. Tabuk o tong jorao, o jorao ADC ni hamkrai development, Tiprasa rok kami kami o lahar kwrwi, twi kwrwi, chingphrang kwrwi, protibad problem bai face wngwi tongmani. Obo thinango Tiprasa rok mwthangjaknani phaising ba kaisa Obo tei rokno tabuk election phaikha ba election paiwi chwng accord no implement khlaithani je fund phainai ADC o, obo tei rok baino chwng jaga jaga samung khlai rinani ma chenglainai. Cholikha na? Ekdom thik wngkha.